Ih hnoi aengx tov buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh camv oc. Ih hnoi yie mbuo se mingh dien jiex gemh mangc ga'lauh, liuz aengx zoux dien liuh nor, mv deix se ba'lieqv yie mbuo yietc bang mienh. Kouv aqv. Mbopv fai? Kouv aqv, seng yaac. Weic cin nyaah nor aqv. Kouv aqv, ong yaac. Nor hoc se mbuo mbiaangx naaiv jiex gemh daaih, gaeng gengh camv cung aqv, fiou nzengc naaiv điện thoại naaiv zungv mangc mv buatc. Daaih zuqc ih hnoi daaih nyei faaux naaiv daaih zoux gong nor. Mv diuh nor se yie mbuo loz-ndiangx ninh mbuang nyei naaiv daaih, daaih yie mbuo oix hnamv njoux ninh daaih liuz nyei zoux norm liuh daaih yiem nor. Mbuo se naaiv la'haux, la'haux zuqc nyauv, zuqc yaac mv maaih yaac biuv aqv. Zaangc daaih lauh aqv. Naaiv la'haux daaih, la'haux miuh naaiv yungz yotv naaiv hnangv mv maaih biuv. Zoux liuh daaih gorngv zunv haiz mv nangc maaih hnyouv zoux weic naaiv mv maaih biuv aqv. Muoz-doic mangc maah oc. Ziouc cuotv naaiv, muoz-doic nzoih buatc naaiv ih hnyangx la'haux daaih mv ziangh biuv, beiv duqv muoz-doic camv nyei. Yiem baeqc norm dorngx se maaih biuv fai mv maaih. Yie mbuo naaiv daaih buatc mv maaih biuv. Hitv naaiv se mbietv nqoi naaiv. Laaix yie hitv liuh nor dorngx. Hitv liuh deix nor dorngx. Dangh diuh la'haux zuqc zuqc goix nzengc liuz yie hitv liuh deix naaiv. Yie mbuo hitv liuh deix naaiv oc. Mv deix i dauh baeqv se naaiv njoux ndiangx. Naaiv se dangh njoux haeqv. Duqv pang yaac nor, duqv mbiauh yaac nor, haaix nyungc njoux duqv duqv aqv. Njoux ziangx haeqv aqv, mv deix mbaeqv ndiouh, caqv jangx wuov yie mbuo paaix wuov diuh ndiangx, wuov diuh ndiangx jangx wuov gorngv ndiangx mbuang wuov, ndiangx nqaai wuov, paaix cuotv daaih yie mbuo njoux ndiouh, njoux cuotv daaih aqv naaiv, zanc se dorng zuqc. Dauh gorqv ninh zuqc naaiv naaiv kuotv naaiv daaih, dangh mbuo an wuov ga'ndiev ga'mbaeqv mbuo lamc zaux bieqc wuov. Mv buov se zuqc ziangx nzengc aqv. Naaiv yietc norm liouh i buo norm kuotv hnangv zoux cuotv siepv maah. Maaih naaiv dauh baeqv ong se ninh dorng pai jiem, pai jiem daaih dangh mbuo jiem wuov ndiouh kuotv. Deix se jiem yie nyei buonc yie pai daaih. Naaiv beiv duqv huaav nyei, yie mbuo zoux naaiv se zoux la'haux liuh, zoux deix baav la'haux liuh. Naaiv liuh la'haux yaac mv ziangh, gorngv mbuo zoux daaih mbuo yiem, lauh lauh mbuo daaih naaiv zoux kong fiouc la'haux mbuo yiem naaiv mbuo zuqc hitv kaaix naaiv bueix njormh naaiv. Mv zeiz gorngv la'haux ziangh mbuo zuqc daaih daaih zoux liuh oc, muoz-doic camv aac. Mv deix naaiv se jangx wuov liepc ndiouh, liepc ziangx ndiouh aac, yie mbuo gomv jienv naaiv ndau zuqc weih ziangx aac, jangx yaac mv maaih ziangh hoc yaac ziouc duqv bun muoz-doic camv mangc. Hnangv nor hoc naaiv yie mbuo nongc ndiangx-bengv gomv, deix ndiangx-bengv se ba'lienh jai-jai ndiangx yie mbuo gomv jienv naaiv. Maaih mv bung naaiv, yaac mv gaengh maaih ndiangx-bengv, zoux mv gaengh duqv gomv. Ih jiex hnoi yaac maaih deix nguaaz daaih gomv naaiv fai. Hnangv naaiv yie mbuo zorng zoux ziangx hnangv nor. Maaih ga'ndiev dauh gorqv ninh ga'ndiev zoux henh, fiou henh wuov, oix bun mangc aqv. Gu'nyuoz maengc hnangv nor. Maaih mv bung yaac mv gaengh gomv duqv. Ih jiex hnoi daaih Gaax mv njoux duqv ndiangx gomv lorqc, mangc daaih maaiz ga'naaiv daaih gomv. Maaiz jienv maengx buoqv go go naaic, yie ziux naaic. Yie mbuo la'haux daaih hnangv nor hnangv fai aeqv, bieqc ndiev maah. Hnangv caqv jangx yie ziux bun muoz-doic mangc wuov, yaac mv maaih yaac biuv aqv. Laauc miuh daaih bouc nqongc nqaai hnangv. Mv gunv daaih zuqc zoux dien liuh naaiv yiem, weic zuqc naaiv yaac yiem nyei nqaeqv biauv go, mbuo mv zoux duqv yaac liuh yiem ninh yaac haiz mbuo ndorm muonz mbuo zoux gong naaiv bueix naaiv wuov, mv maaih dorngx yiem kouv aqv. Yie maengx buoqv naaic muoz-doic mangc naaic, mv baac yaac maaih huaav bung go go naaic, ndiev naaic se mbuo biauv yiem naaic ndiev bung. Maaih maengx buoqv naaic muoz-doic ninh zungv zuangx la'haux camv yiem naaic huaav bung. Ninh zungv maaih liuh hnangv nor, mbuo mangc mv buatc naaiv gemh ndiangx hlang lomc siec mbuo mangc mv buatc. Jienv maengx buoqv naaic yie mbuo la'haux hnangv nor ni. Hnangv muoz-doic mangc naaiv, duqv muoz-doic mbuo la'haux se nzueic fai mv nzueic yie mbuo dangh hnangv nor hnangv. Maaih naaiv liuh naaiv yie ziux bieqc naaiv kuv-nyuoz maengx ziux cuotv. Ndau yie mbuo zungv weih duqv diqv dien aqv, la'guaih zorqv naaiv ndiangx-beih daaih weih, weih cengx jienv deix baav yiem. Kuv-nyuoz maengx hnangv nor, ndau naaiv se pangh mbuo bueix njormh. Maaih mv buoqv naaiv zoux jaa, zoux jaa daaih yie ziouc hnoi maaih gaax maaih norm baav biuv la'mbuo gaeqv daaih an naaiv kangx nor oc. Nyei video zuqc liuz aqv, tov laengz zingh buangh muoz-doic aengx yiem ka'nqaang oc.